Tumi oi bage last-e jao. Te tumi iyot ejeba badminton nai. Te tumi siyot ejo. Mane iye oi da, iye oi di. Bori chote siba. Ikko tritiyo tarik ami ditiyo barotte, di hebatte ami hono sima sanu hanana kamma baca pat goranar moddhe dinedi purono sombhabbo simagan ucched guribo. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena sacīvarena abhippabhāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sacīvarena abhippabhāsaṃ sammūhameyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena sacīvarena abhippabhāso sammato, saṅgho taṃ sacīvarena abhippabhāsaṃ sammūhanati, yassāyasmato khamati, etassa sacīvarena abhippabhāsassa samugghato, so tumhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammūhato so saṅghena sacīvarena abhippabhāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sigon guri hoyo, ekka lare guri hoyo, ei morobo baje, sound box-ot bajer bekkune sunibar hoda. Holo guriba do. Edalama ole goi jamela oi. Noi sigon guri hoyo arekkan. Toma sobdobo jamela gore. Soman, somare hobar chesta gojje mo somare. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃvāsā ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammūhameyya, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃvāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ sammūhanati, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etassa sīmāya samānasaṃvāsāya ekoposathāya samugghato, so tumhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekoposatha, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ibar olo. Tumi ekka last-e jao. Andacche no lojjon age. Iyot jara degei diye obo, siyot jara. Andacche no lojjon age. Ami tritiyo sarit aro tin sabatte hono purono sombhabbo sima ucched guriba. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samohanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippavāsassa samugghato, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samohato so saṅghena ticīvarena avippavāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃvāsā ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samohaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃvāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ samohanati, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasaṃvāsāya ekoposathāya samugghato, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samohatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekoposatha, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Tinbar olo, tar mane jao jute parapang de. মাননীয় ভিক্ষু সংঘ, ami ikkunu চতুর্থ সারির প্রথম বারত্তেই সীমা samohanana kammavaca পাঠ গরনর মধ্য dinedi সম্ভাব্য পুরনো সীমাগান উচ্ছেদ গরিবং। Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samohanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippavāsassa samugghato, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samohato so saṅghena ticīvarena avippavāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasambhāsā, ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohaneyya, samānasambhāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasambhāsā, ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohanati, samānasambhāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasambhāsāya ekoposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammohatā sā sīmā saṅghena samānasambhāsā ekoposatha, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Last-e debong, tumiyo deba, juriban dai guri deba. Ami choturtho sarit ditiyo hebatte arekbar sima sammohanana kammabacha pattoronar moddodinedi purono sombhabbo simagan ucched guribong. Bekkunore ek somore ek sure hobatte binitobhabe prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena abhippabhāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena abhippabhāsaṃ sammohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena abhippabhāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena abhippabhāsaṃ sammohanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena abhippabhāsassa samuggāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammohato so saṅghena ticīvarena abhippabhāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasambhāsā, ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohaneyya, samānasambhāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasambhāsā, ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohanati, samānasambhāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasambhāsāya ekoposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, So bhāseyya samūhatā sā sīmā saṅghena samānāsaṃ vāsā ekoposatha khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Tinbar olo na dibar olo? Dibar. Tar mane, jodi na tumi iyot jo, tumi iyot jo. Iyottun na jiyode tumi, hottun jiyode? Iyottun. Eh? Accha. Ami ekkere last-e jei, jei jei. Ami ekkere last-e jei. Tumi ubot elade. Iyot. Iyot. Tale tumi jo. Ubot last-e jo. Te tumi ek odol bodol obade. Ami hi last dong ami? Na, na, ikko tumiyo agode bhante o. Tumiyo siyot jo. Huttun? Tar mane tumi ubot jo. Tumi to siyot na jo. Tale tumi iyot jo. Ya, ya, Girimananda bhai. Tumi iyot jo, ami iyot jo. Iyot. Ikko na. Ikko na. Ija driver deba na hubot jiyo tumi? Oye, oye, oye. Accha. Tole ami choturtho sarit tin hebatte ami hono purono sombhabbo simagan, sima samuhanana kamma vaca pat goranar moddho dinedi ucched guribong. Bekkunore somar sure ek somare ek loge dhire dhire lare lare obatte binito bhabe prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato. Saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippavāsassa samugghato. So tumhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhato so saṅghena ticīvarena avippavāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānāsaṃ vāsā ekuposathā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya, samānāsaṃ vāsaṃ ekuposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānāsaṃ vāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati, samānāsaṃ vāsaṃ ekuposathaṃ, yassāyasmato khamati, etassa sīmāya samānāsaṃ vāsāya ekuposathāya samugghato. So tumhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhatā sā sīmā saṅghena samānāsaṃ vāsā ekuposathā, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Tinbar ja uju uju te parong kono. Ikkunu ami ponchom sagir sima samohonona kammabaccha pat goranar moddheganodi purono sombhabbo simagan ucched guribong. Bekkunore somossure ek somare hobatte mui binito bhabe prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabāso sammato. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippabāsaṃ samohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabāso sammato. Saṅgho taṃ ticīvarena avippabāsaṃ samohanati. Yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippabāsassa samugghato. So tumhassa yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samohato so saṅghena ticīvarena avippabāso khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekoposatha. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samohaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ samohanati, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānena samānasaṃ, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ami ikkunu ponchom sarir samohonona kamma, ponchom sarir sima ucched guribong. Bekkunore ek somare hobatte mui binito bhabe prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabāso sammato. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippabāsaṃ samohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabāso sammato. Saṅgho taṃ ticīvarena avippabāsaṃ samohanati. Yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippabāsassa samugghato. So tumhassa yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samohato so saṅghena Ticīvarena avippavāso khamati saṅghassa, tasmā tumhe evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasambhāsā ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya samānasambhāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasambhāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati samānasambhāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasambhāsāya ekoposathāya samuggāpo, so tumhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhatā sā sīmā saṅghena samānasambhāsā ekoposatha, khamati saṅghassa, tasmā tumhe evametaṃ dhārayāmi. Tole, ready? Ami ikkunu sima sammanona kammabaca pat goronor moddhe dinedi purono sombhabbo simagan ucchek guribar, bekkunore ek somare hobatte binito bhabe prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, samūhato so saṅghena ticīvarena avippavāso khamati saṅghassa, tasmā tumhe evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasambhāsā ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya samānasambhāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasambhāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati samānasambhāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasambhāsāya ekoposathāya samuggāpo, so tumhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhatā sā sīmā saṅghena samānasambhāsā Ekoposatha khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Jao jete paro. Upasok upasikalok jabo ene sposto guri bujoni. Accha. Ami hono hosto sarit sima ucched guribo, bekkune ek somar hobatte binitobhabe prarthona gora. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena apippabhāso sammato, yadi saṅghassa paccakālaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena apippabhāsaṃ samohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena apippabhāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena apippabhāsaṃ samohanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena apippabhāsassa sanuggāto, so tumhassa, yassa na khamati, so bhāseyya, samohato so saṅghena ticīvarena apippabhāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṅghāsā ekoposatha, yadi saṅghassa paccakālaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samohaneyya, samānasaṅghāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṅghāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ samohanati, samānasaṅghāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etassa sīmāya samānasaṅghāsāya ekoposathāya samuggāto, so tumhassa, yassa na khamati, so bhāseyya, samohatā sā sīmā saṅghena samānasaṅghāsā ekoposatha, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ito pattomo. Tumi bego last do, tumi siyot ejo, tumi iyot ejo. Ami iyot didi obo. Iyot didi. Ikkunu ami hosto sarir sima ucched guribong. Sima samohanena kammavācā pañcaranor maddhome ei manoniyo bhikkhu songhore ekkunore ek somare lami gurinei pat guribatte mui binitobhabe prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena apippabhāso sammato, yadi saṅghassa paccakālaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena apippabhāsaṃ samohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, Yo so saṅghena ticīvarena avippamāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippamāsaṃ sammūhanati. Yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippamāsassa samugghato, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammūhato so saṅghena ticīvarena avippamāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammūhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ sammūhanati, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasaṃvāsāya ekoposathāya samugghato, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekoposatha, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Video call lai dibe tale. Last mata on, tumi huttun jiyode? Oh, tale. Tumi last-e jiyode de. Te ikkunu ajjo diban dai huttun jiyonne? Tumi last mata ejo ban. Na, na, iya, ajjo diban dai tumi. Last mata ejo. Oye, jukkol ole ami ikkunu aro sino samono pattiri guribong. Bekkunore ek somare hobatte, mui binoti pale prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippamāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippamāsaṃ sammūhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippamāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippamāsaṃ sammūhanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippamāsassa samugghato, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammūhato so saṅghena ticīvarena avippamāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, Yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasambhāsā ekūposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohaneyya, samānasambhāsaṃ ekūposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasambhāsā ekūposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohanati, samānasambhāsaṃ ekūposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasambhāsāya ekūposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammohatā sā sīmā saṅghena samānasambhāsā ekūposathā, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Tinbar sajolode, ode ode ami sabo. Ubokta parbon. Ami dukko sangho, sima, sasta sarir sima ucched guribo. Ei sombhabbo sima, bekkunore ek somare hobatte mui binto bhabe prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammohanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippavāsassa samuggāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammohato so saṅghena ticīvarena avippavāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasambhāsā ekūposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohaneyya, samānasambhāsaṃ ekūposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasambhāsā ekūposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohanati, samānasambhāsaṃ ekūposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasambhāsāya ekūposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammohatā sā sīmā saṅghena samānasambhāsā ekūposathā, khamati saṅghassa, Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. তুমি লাস্টে যাও, তুমি লাস্টে যাও, তুমি লাস্টে যাও। তে তুমি ইয়ে দাও। বান্দাই, সে দ্বিতীয় বারে যাবে। দ্বিতীয়বার, হ্যাঁ। Manoniyo bhikkhu songho, jokkol ole ami ikkunu sammohana kammabacca pat gora suru guribong. Ek somare hobatte bekkunore binitobhabe prarthona janangor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabhāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippabhāsaṃ sammohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabhāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippabhāsaṃ sammohanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippabhāsassa samugghato, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammohato so saṅghena ticīvarena avippabhāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohanati, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasaṃvāsāya ekoposathāya samugghato, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammohatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekoposatha, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uposthit manoniyo bhikkhu songho, ami ikkunu 6 nombor sarir sima samohonona tin barottei guribong, ses barottei ibe iyot. Te bekkunore ek somare, ek sure hobatte mui binito bhabe prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabhāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippabhāsaṃ samūhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabhāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippabhāsaṃ samūhanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippabhāsassa samugghato, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhato so saṅghena ticīvarena avippabhāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati, samānasaṃvāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etassa sīmāya samānasaṃvāsāya ekoposathāya samugghato, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekoposatha, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhā Uposthit dhormiyo bhikkhu songho, ami ekkuno sima samuhana dhammavācā path guribong. Bekkunore ek somare hobatte mui binito bhabe prarthona gorong. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabhāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippabhāsaṃ samūhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabhāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippabhāsaṃ samūhanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippabhāsassa samugghato, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhato so saṅghena ticīvarena avippabhāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samāna Kiṃ vāssa ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya. Samānasaṃ vāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃ vāsa ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati. Samānasaṃ vāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasaṃ vāsāya ekoposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃ vāsā ekoposatha, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Manoniyo bhikkhu songho, jukko lole ami ar suru guribo. Ek somare hobatte mui binitobhabe prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippavāsassa samuggāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhato so saṅghena ticīvarena avippavāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃ vāsā ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya. Samānasaṃ vāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃ vāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhanati. Samānasaṃ vāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasaṃ vāsāya ekoposathāya samuggāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhatā sā sīmā saṅghena samānasaṃ vāsā ekoposatha, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, Evametaṃ dhārayāmi. Round. Ibe sombhoboto ses bar o. Ses barotte ami ekkuno sima sammohanana kammavācā pat guribong. Bekkunore ek somare hobatte mui binito bhabe prarthona gorongor. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippabāsaṃ sammohaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippabāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippabāsaṃ sammohanati, yassāyasmato khamati, etassa ticīvarena avippabāsassa samugghato, so tumhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammohato so saṅghena ticīvarena avippabāso, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃvāsā ekouposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekouposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃvāsā ekouposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ sammohanati, samānasaṃvāsaṃ ekouposathaṃ, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya samānasaṃvāsāya ekouposathāya samugghato, so tumhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammohatā sā sīmā saṅghena samānasaṃvāsā ekouposathā, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sej olo, uposthit manoniyo bhikkhu songho, oi padigun song moddhe center point-ot bijenei, bedsheet bijei dibatte, ei upasokkunore bijela. Padi ebong bedsheet. Padi bolte oi plastic-o padigun anno. Center-ot ekkere. Padigun. Bekkune adi para guri bebosta goro. Theng pujoni age ni ene? Theng pujo jebo ni. Theng pujoni no thele hono idu kutirot age ni ekkena guri sobo de. Na, iyen dibo na. Nuarim mui, hoito ba. Kono hangat gelo. One. Oye, bosta bot paribo. Bottabo saribo de, bottabo puji paribo ekka. Iya. Madi ne jai, madi. Bhumi de. যাই হোক, মাননীয় ভিক্ষু সংঘ, সীমা প্রতিষ্ঠার gengarana-r prothom je ham, sima ucched gorana, siyan ami prai 1.5 ghonta byapi gorlong. Ikkunu ami sima protishthar ditiyo porjay jiyan, siyan olode prothome nimitto ghoshona gora pore, tar pore toi sima sammuti kammabacha pat goranar maddhome ami sima protistha kormoan somponno guribong, sej guribong. Te iyot mui attojon bhantere mui hujuli gurim de, attobo pattoror bairedi gurinei thiye batte. Attoan habor nejo. Poddo sok. Indi. Te manoniyo bhikkhu songhore uddecche hongotte, mui jekkene puratthimāya disāya kiṃ nimittaṃ hom, sekkene ekka suddho uccarone, pāsā no bhante, pāsā no bhante, sedokke hobo de. Te mui jekkene eso pāsāno nimittaṃ hom, sekkene tumi ei hi hobo, āma bhante, āma bhante, kheyal ragiba de. Sedokke ekkana suddho uccharon hobar chesta guriba. Ei, mui tole nimitto ghoshona ham suru gorongor. Tui olode pukko, ibe olode puratthimāya anudisāya. Tui olode dakkhiṇāya disāya de. Tui olode dakkhiṇāya anudisāya. Tui olode pacchimāya disāya, pacchimāya anudisāya tui. Tar poredi olode tui olode uttarāya disāya, ta iyan olode uttarāya anudisāya. Ja dik te monot ragiba de ai de, ene por por kromannoye gele obo, somossa nei. Puratti maya. Bego poile tui. Puratti maya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. Puratti maya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. Dakkhiṇāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. Dakkhiṇāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. Pacchimāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. Pacchimāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. Uttarāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. Uttarāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. Puratthimāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. মাননীয় ভিক্ষু সংঘর উদ্দেশ্যে হতে, puratthimāya disāya হইতে gradually গোটা ঘুরি ঘুরাই আরো একবার puratthimāya disāya নিমিত্ত ঘোষণা করলে তারপরে তই সীমাগান gate দিয়ে যাইতে, বানা যাইতে। Iyot jodi thum guri di oi ami, sekkene iyan hali jai. Senotte puratthimāya disāya tun dhuri shuru gora pore, ebong puratthimāya disāya aro ekbar punorai tujede poribe. Gate dile jemon ekkan, edikke gate dile jemon aro ode ode jettun shuru oye guriyan, siyot luma poribe. Senotte puratthimāya disāya hoite shuru one oi, aro ekbar punorai puratthimāya disāya hole, tarpore to sibe ei hi hobo, nimittobo banno thik oiye. Nimittobo banno thik oiye. Nohole 11 prokar je bipotti sima age, ei tar moddhe ekkan diya. Bono bihar iyan nimitto ghosonar khetre uggo guri nimitto oiye do. To jar phole na uggo no obode. Uggo no obode. Jodi nala bora gottak abar uggo olun, kintu jebhabe nimitto ghosona gora oiye uggo noi, siyan animitta sima oiye de. Mane nimittohin, mane bipotti sima. Te jai hok, ei, ibe ekbar nimitta kittana sej olo, te ekkuno bhante, ekkana siyan hobe de. এই প্রশ্ন যে লেখা আছে, প্রশ্নকর্তা প্রশ্ন, উত্তরদাতা আমরা হবে। হ্যাঁ, ঠিক আছে। প্রশ্নকর্তা, প্রশ্নকর্তা, এটা উত্তরদাতা। Accha, toile arombo gorongor. Iyan olode bhante Mahabihar-or scientist-une tara sriti goron do. Tinbar goron do. O mai, ekko satro no jabo. Siyan do obossoi. Eneyo guri paribo. Puratthimāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. Puratthimāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Dakkhiṇāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāno bhante. Eso pāsāno nimittaṃ. Āma bhante. Dakkhiṇāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Pacchimāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Pacchimāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Uttarāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Uttarāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Dakkhiṇāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Pacchimāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Dakkhiṇāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Dakkhiṇāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Dakkhiṇāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Pacchimāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Pacchimāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Uttarāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Uttarāya anudisāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Dakkhiṇāya disāya kiṃ nimittaṃ? Pāsāṇo bhante. Eso pāsāṇo nimittaṃ. Āma bhante. Manoniyo bhikkhu songho, amar nimitto ghosona ham sajeye. Jai hok, manoniyo bhikkhu songho, Sima protistha hamor ami ses porjaye ecche. Nimitto. Sima protistha hamot ami prai ses porjaye ecche. Nimitto ghosona ham ses oye. Ekkuno sima sammoti kammabaca pat goronor moddhe dinedi ami sima protistha haman ses guribong. Te aje manoniyo bhikkhu songhore monojog di sunite batte mui binito bhabe prarthona gorongor. Te ami dijone Sroddha Mitro loi lare lare suddho uccharon hobar chesta guribong. Namo tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammanneyya, samānasaṃ vāsaṃ ekoposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā, yadi saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammannati, samānasaṃ vāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etehi nimittehi sīmāya sammuti, samānasaṃ vāsāya ekoposathāya, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sīmā saṅghena etehi nimittehi samānasaṃ vāsā ekoposathā, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Arokko hoboribo amar avippavāsa sīmā sammuti kammavāca. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃ vāsā ekoposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammanneyya, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasaṃ vāsā ekoposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammannati, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, yassāyasmato khamati, etissā sīmāya ticīvarena avippavāsāya sammuti, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sā sīmā saṅghena ticīvarena avippavāsā, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Mananiya bhikkhu songho, ami suru gori. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ samanneyya, samānasambhāsaṃ ekuposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammannāti, samānasambhāsaṃ ekoposathaṃ, yassāyasmato khamati, etehi nimittehi sīmāya sammuti, samānasambhāsāya ekuposathāya, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sīmā saṅghena etehi nimittehi samānasambhāsā ekoposatha khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasambhāsā ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippabhāsaṃ samanneyya, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacaarañca, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā, samānasambhāsā ekoposatha, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippabhāsaṃ sammannāti, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacaarañca, yassāyasmato khamati, etissa sīmāya ticīvarena avippabhāsāya sammuti, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacaarañca, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sā sīmā saṅghena ticīvarena avippabhāsā, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacaarañca, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammaneyya, samānasambhāsaṃ ekuposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā, saṅgho etehi nimittehi khemaṃ samānati. Samānasambhāsaṃ ekoposathaṃ yassa yasmato khamati etehi nimittehi khemāya sammuti. Samānasambhāsāya ekoposathāya so tuṇhassa yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammatā khemā saṅghena etehi nimittehi samānasambhāsā ekoposatha khamati saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena khemā sammatā samānasambhāsā ekoposatha, yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho taṃ khemaṃ ticīvarena avippabhāsaṃ sammaneyya ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena khemā sammatā samānasambhāsā ekoposatha saṅgho taṃ khemaṃ ticīvarena avippabhāsaṃ sammannati ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca yassa yasmato khamati etissa khemāya ticīvarena avippabhāsāya sammuti ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca so tuṇhassa yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammatā sā khemā saṅghena ticīvarena avippabhāsā ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca khamati saṅghassa tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Ar sima protistha haman ami bhikkhu sangho sej guribong. Koroniyo moitri sutro bekkune ek somare ami abritti guribong. Pela pille noi para, jiddur para song gurine hoba. Song gurine hobatte mui bhikkhu sanghore binito bhabe prarthona gorong. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamatanditu. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kicciyena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sabbadukkhā sabbabhayā, sabbarogā sabbantarāyā, sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgamahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgamahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgamahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā, ciraṃ rakkhantu saddhammasāsananti. Sādhu, sādhu, sādhu. Sok. O sok. Hoja, no laibo to. Ratar bo de be.